Croissant de lune, une étoile tombée du ciel. Il était une fois, dans un petit village niché au creux des montagnes, une fillette nommée Héloïse. Chaque soir, avant de s'endormir, elle regardait le ciel étoilé par la fenêtre de sa chambre. Elle aimait particulièrement une étoile qui brillait un peu plus fort que les autres. Elle l'appelait Luma. Héloïse croyait que Luma l'écoutait. Chaque nuit, elle lui racontait ses journées, ses rêves, ses petits secrets. Et, à chaque fois, l'étoile scintillait doucement, comme pour lui répondre. Un soir d'automne, alors que le vent soufflait doucement entre les feuilles dorées, Héloïse fit un vœu. Luma, j'aimerais tant te rencontrer. Même juste une fois. Ce que la petite fille ne savait pas, c'est que les étoiles ont des oreilles, et des cœurs. Étoile rutilante. Cette nuit-là, quelque chose d'extraordinaire se produisit. Alors que tout le village dormait profondément, un éclat lumineux traversa le ciel. Un petit sifflement doux accompagna sa descente, et un plouf discret résonna dans la forêt toute proche. Le matin venu, Héloïse, curieuse, décida de suivre une étrange lumière dans les bois. Le vent semblait la guider, les oiseaux chantaient plus doucement que d'habitude. Et là, au pied d'un vieux chêne, elle la vit. Une petite sphère brillante, tiède au toucher, reposait sur un tapis de mousse. Elle battait comme un cœur. Héloïse la toucha, et la sphère s'ouvrit, révélant une minuscule créature faite de lumière. C'était Luma. « Tu m'as appelé, et je suis venue », dit la petite étoile avec une voix douce comme le vent du soir. Héloïse n'en croyait pas ses yeux. Luma brillait doucement, sans éblouir, et son regard était rempli de douceur. « Mais tu es réelle ? Je suis une étoile, Héloïse. Et quand une âme pure fait un vœu sincère, parfois, le ciel répond. Nuageux. Pendant plusieurs jours, Héloïse garda Luma cachée dans une petite boîte tapissée de coton et de feuilles sèches. Chaque soir, elle parlait de tout et de rien, de l'univers, des rêves, des chansons que le vent murmure aux arbres. Mais les étoiles ne sont pas faites pour rester sur terre. Luma devenait de plus en plus pâle. Ses éclats s'atténuaient. « Tu es malade ?» demanda Héloïse, inquiète. « Je ne suis pas malade, ma chère amie. Mais je suis loin de chez moi. Et les étoiles, comme les oiseaux migrateurs, doivent retourner là où elles brillent. » Un soir, Luma prit la main d'Héloïse. « Je ne t'oublierai jamais. Chaque nuit, regarde le ciel. Je serai là, toujours. Plus brillante qu'avant. » Héloïse, les larmes aux yeux, monta au sommet de la colline, Luma dans les bras. D'un souffle doux, comme un soupir de l'univers, Luma s'éleva lentement, portée par le vent nocturne. Elle monta, jusqu'à redevenir une étoile dans le ciel. Étincelle. Depuis ce jour, une étoile brille toujours plus fort que les autres, juste au-dessus du village. Et chaque nuit, Héloïse, maintenant grande, continue de lui parler. Car certains liens, même entre ciel et terre, ne se brisent jamais. Symbole de sommeil, fin de l'histoire. Respire doucement. Laisse les étoiles veiller sur toi. Bonne nuit, croissant de lune.